ka buah tando. Gabak di ulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh. Dek barabuik gadang sabutan, batang rabah rantiang maranggeh, bungo jatuah putiak pun lareh. Gabak jo cewang ka jadi tando, guruah patuih panubo limbek. Banyak kitab dibaco, banyak ilimu nan dapek. Kok santiang ka dikato, gadang alah digadang-gadangkan, indak ado kawan batanyo, indak ado lawan manangakan. Guruah patuih untuak panubo, gabak jo cewang jaleh taliek. Ka buah kakok urang mambaco, ka buah parangai urang malihek. Aua Kuniang, 0752, 20 Oktober 2021, puisi basa Minang, Sutan Rajo Pamuncak.